Thaina matam amagi warini khul amada Sarei yamna kanbi sanahanbi kaubi nupi ama leirame. Mahaki machanupa tompo kauba amaga mapuroiba tomchaga leirame. Tomchana ipagi tompo ipa thabak chatlukhi ko maramo namana haibada ilu natrabadine hauren amuk namana phubigani ko. Hoi baba ado baba aise imana haibe inbada nupiga chap maneina mi loina makna su aise maram yamna moi nupi dawna nupigi thabak loina tawi hai. Khangdreda nama sina tawrisina hayeng chawraga icha se karam thoktoino. Kaino nupa na ngangi duba icha di khwaidigi maram mokpa mama mapagi mateng pangba icha oi hendoini. Aina adum senajage kaisu tawroi ko. Taw nangna phai khanbado adum taw adubune icha nupa matomtani haibasidi nang kawgunu ko. Ho yarise thengi hairibadu chananaba tawbiro. Yaradi mapa thabak halakpado khara khara ngana hanbiro ko. Numidang phawba imai chada leibado yam nungaiteba. Aine hena halakningdibanine. Mafamse khul khara landuna chatpanina phanangana tholaklabasu yum yorokpada hekta thengba. Phare adudi aisu thoge ko. Ima ai hore nungthindi sanaba ngahak thoge. Imagi tompo sanaba thoga karibu kana doinoda adugi saru yumda imagi mateng pangduna lei hore nungthindine imaga imungi kasingse wai teithoksi. Ima ai talle imanaba singna aise noknari nupi dawna chak thongi kon phengi wai tei haidana. Hai hainingba makai haija sanu imungi thabak bombase nupa su loina haijingadabani. Mama mapagi mateng pangba machadine maram mukpa macha khobani. Chak thongba phi suba wai taibana chingba thabak singbune kanana nupi khakini haige. Nupa su loina tawbe angamba mateng pangnagadabani. Ima adudi aina hayeng nupi thirasu nupi gi mateng panggadro. Nangna nupi thiraba matamda nangi pabasu imasu ahaloisilaknani. Adunane pabana taliba silse tanba ngamla aro matam aduda nangna pabagi mahut sinduna sel tanba amuk chakadoribani. Nong phadok nangna sangba matam aduda yumgi nupigi imagi mateng amuk panggadaba. Adudane hainanaba imana hauji takiba mayambase madugini he. Ima adudi pabusu pabana sangbada imagi mateng pangbra. Kadaidaginoda nangi pabadi thaina nangi ibo hoina sum tawhalaktabanina chapudagi chak thiduna chaba phawba haibanate. Adunane imasu onthokna wakhrabajani. Haujiktabu icha khara chawrakpadagi imase khara kumlakpagi wani. Asumna sanahanbina machanupabu amuksu themi amuksu chaini tawduna imungi thabak pumba haihallammi. Haujikti tompoksu chawre pakhang pharaklammi. Tompok magi marup singa labukta khulang pangnasi haiduna labukta law suri. Thoibana itaw ngasidi law suloiba numini hayeng makai law amuhana kumare. Aduna ngasigi numidangdi aikhoi punna ensang ahawba machaminasidana. Ibungona yaine adudi ado chani na charadi nganu laba ha kambado aduina chasiko yen gadi chamandana chaningdreba. Charamani soidre likraba nangnaba. Hai mayam chabagi puthokpada likpagi wanida itomta chabagidi liktene khoiso. Adunanine nabukto torobot ama yepa malidam. Tompokna chingang labasu khutile kumsidana thabakse ngana sasalloishalaga pothabana phatroi tawsa. Numidangi matamne maipa khoigi sangoida thoibana nganu adu thongli. Maipa ka ibungogana nakanda phamduna ngaire. Maipakna masigi tompok haiba nupasina nongmada thabak amata hainakibada mana hana laktuna ngairamba numise yawkhidraban. Hairagana mana thokpa madum khumakani. Itaw thoiba mai haudo khara kalhalo tompok laktingaida chathokpa yabra yengse. Tompokna aidi yawreeda noisu ngasaidagi sanariba wase aina loina taiko. Taningaga taw kaino nate nongmatabu kainoma haibada nangna lakpa numisibu karamba matamda yawrageba. Itaw aikhoi magi mong khangi natro imong mangol waisi chilaga laiduk thongmay amuk thalamini. Si hek tawrumdabadane tha ama ngangbugi loiba nairodam. Ibungo nakhoi namase hendi henma lehe macha nupa ase magi wakhalda
Machanupinina khaluribra khangdi. Imungi chakthongpoksu pumbabu machanupasida tawhalleba. Itaw, hayeng nangonda leiba phangjaba nupidudi maraibaktu ontokna phakranida. Phadoira kaptoira madi soidrabanida aikhoi magi sakta asiga ai phawbo khirabajani. Mana haiba wase ama hege haudredana loire. Adumai loire. Leibam chabam ga amta khangbajan teda. Noi imase hayeng maula akandasu sarei yamna kanba manimpo kaidu oiduribanine. Adui wadi haujiksu sarei kanbi imane oirise. Aina nupa oibasida khatnaba tanduna khatnadabai wani. Nupi he oiramlabadane khatnabada loidujani. Maipaki mapana icha sa nakoigi injang dubu manam nungsikibati phana kuire. Mulamanidana sese ipagi matong phajabado yamdana kunmukta hapause. Marugadi hapakanuko yaga se kya nungaiteba. As baba nangi sibu kompak lu tengkolo. Hai tengko ni he. Icha nupa nang ne ngang torakpasina oiba. Ngasi su tompo punna mapuduna ising sokle thabana. Haima tompo ising soiro nangba. Hoinumcha ising soini. Onthokna sumara mokreda ko nangse aigi icha nupidu phawba nangumna thabak taw haiba yade. Migi macha sina kayada maram moklibano yenguse. Mau amana adune hayeng nupi anganga leirabasu karimata wararoi makhoigumba nupada leiba phangjaba nupidudine maraibak thambal satlabane. Ado haijabagi wani makhoi mamagi sareidudi as adunani macha sina tawriba hairiba mayamse natraga bu kadai de heidoino. Hayeng mau oirakanda minadi haiba napuroibada leigadababu mana yaradi loire. Maga janaraga yare na haiba. Ado hekta yarekte ko. Inem iku phatabaga leiminabase wakraba. Chumi adusu. Aigi ichanupi atombido thangnaba khulda mayum palidana. Nupado thainadi phai haidana leikre. Adugadi nupa thoktaba nupa oiramdana mani phokna marol ama phatriba. Nini kangdi yumda halaiba. As nupa thoktaba nupada yum panbasidine yamna wabajani ko. Thawai ase prok hek jakpa. Tompokna ima ai thaba ama jakadaba lei. Ngasidi jakto imana khara dum thongholo. Hai wathi tawnu ima thabak yami. Chatke hairabasu jakto loisalamlaga oina chat. Ima ai thengena tawbaneba. Ado ada khangde thongamaga chatlu. As ai ngamaroi ma. Thabak amata chatpada nongmata nena tana chatpa phangde. Thabak sinabu kainu khangdiba. Hai nang se piklingaidagi aina honaduna laklibani. Aduga haujikna chawrabanina namana pagi matenga se amata pangningdrene nang ha. Pile haisne aidi. Asumna matam khara amasu haukiduna haujikti tompok luhongle. Mamana apamba makhuchaba mamau khanduna luhongba nonganbadani. Tompok ayuk ana haugatuna sumangi tulasibong aduda laiduk thongmai thaduna leirami. Sanahanbina oima karino toromisina. Hey tompo kaino nang toridubo ha amta thuna hogulune nangbo. Lekai mi uba tare ne ibo. Khangni kaino ima adu yam kana ngangai dubo. Aina nungtige dum taw leiraba thabak sibu. Amta ujube mongda imagi sidi beran. Hai masidi natu thirabadi nangi nupina tawgadaba thabak ni ne he. Karino ni masibo. Sukyamna sono juba siba. Ima masu nupini kai mana loina tawbado warani na aina su mateng pangambaneba. Aduga mado masasu khara ngamde na hai. Luhonglamdagi makhoi sagaina tegi misingna chak chara amamam chamina sena pungcha chasanbagi mabukto nungaitrena hai hoi. Sanahanbina is luhongma nunganbada ngairi naba hauraba. Ima mi masangamdababu luhongma nonganba numit ni haiba amuk leibra. Ngamdabani kaino. Ngarangda luhongbada ngairi. Ichadi matugi maikaida wa ngangba haurena. Ha nupigi michangda changba haureba. Tompoki nupi pembemado chak thongnanaba chakhumda changlai. Ima oibema chaka thonglabro. Nangbu kari injang thongge hairino. Ima ta tompokna hawai mana thongba chaningi hai. Adugi hawai manasu ta tompokna hilakpa. Adu hekta thongjilage tawbani. Karino ne.
luhongbadadi ngairi chaningba insang ka sibu mane makuda amta hangdan magi mawada tang oina hanglisibu masibu kai haibino ima namau ta jahodre hai mau kainu chakhumda phena tungduna changlibadubo tholo tholo amukta adumna ne chakhumda kanana changnageba tholo ima aikhoi yumdadi adum tongnaba aduda sumtongbanida ado ai lawthoge si haiduna bembemna tanna makhongda tongliba phenal adu lawthoklami sana hanbina aduga ne mau nangna hauji phena tongduna chanamliba jaga sing ado wai amukta ganatho tawhaide kaino yam pakre oiba onthokna mai chanaroi dawrida aidi tanbam yawi khangni haude gaina haida hairakisana moi machanu ba thapok phabase sida loina tawhangi ngai haki matungda sana hanbido makhutta saguri khara amuk paiduna changlaklami sana hanbina mau tabro nangbo imadine hawai mana thongbodo ngasidi chaningde aduna imagi saruktine sese aini helakliba saguri se khara oini he thongjillo hoima thongi phare adudi nang pabasu halani chakto thuna loshina batawroko imasu irulu jathokna na batawruragi khangbra mongna nanem na kuga su usittabagi mawongda nawada chaningba injang hangdadana tasengbadi bembemna chak thongge haina changlakpada tompokna thongge haina tawrambadagi bembemna ma oina thonglage haiduna thonghobani hawai mana adusu tompokna hektuna thamlambani injang thongnaba ama leiramba aduda bembem so manem makuda hangludabani sana hanbina karinu ni tawribasiba aigi ichanupa asenga sisu amu sumangsi waide duna leiramene pele da ko idea hai tompo karino haibani ni nangna tawribaduba ima nangbu ngawrabo khanglaw lawridubo khangpre khangye wani aina kaidawrage atukana lawraiduna nangna haujipu sumangda waide ba matamlo ha nangi nupiduna kaidawra lekhrage chak phangi nangna hekta thongnam wai phangi hekta taiduna leiram lekai mamang asida ikai baga duk machit amata khangdrabra haibani ni nangbo ima ai kaidawrage thaina pitru pi ingai dage adum tawduna laaba thabak sibu haujikti nangse nupi thirabani khangaba aduna ne nupi gi nupagi thabak kharasu khaidoga thamgadabani ima thabak chatlabadi phai nataba matamda kemta tawduna sum leibado hainade na tawbani imungi thabak singsibu nupi khaktana tawgani haiba leibro sidi angam mateng pangnabani kaino ima tanja aduda tomchana haha chungkhreda ichana haiba taba nungai ichagi wata sidi mama aidi thaina dege dum haikiko nacha nupa ase nupa ni haidana nangonda aina tattana haikibani ho adu hairaga kaidawrage tompo nurada thamu changkhur chalomta awaipa mache se sise loishalam sirana tawbani ado ima loishan hawrage hairo nangi nupido kauthoga loishal halne nangba as ai adum loishan jarage kaidawrage makhut masado lekhong ngakta taina nabani amu nungai deba ipaya matam chuppada nangi nupigi mateng pangba haibasidi panggadabani kaino aduni paba thaina imana aingonda takpiba mayamado natro aina ngasi tawrisiba mani chummi ichana haiba chummi sana hanbi mamawna mana masing maliba aduda changlaktuna hai mau nasamna nadu ningthina punsinduna manba yadabro horen soi laktana samga yawramlabadi sala nam thokna doinine ima samse chotlina tawbani chona punsinbada kokchikpa adugini punsilo mauna adumna nasamna na thadoktuna leiba aphabanate kari injang nena namaliduba ima babana panga thangjinga ironba chase aduga kangaw mangawse hai adugi panse khedi tompokna bembem pandu thamo ai khetpirage nang atopa kai tawdoino tawjaruro yarani ta dombo ai dum tawrage thabakti ta dombo nanga sai loi loisalamadudi ihe ima aina haidi ta dombo na loisilona aina loina loisile haiba tompo ima wayam na ngangningde ko aibune wayam na nganghalakani chalo nupigi thabak khara su khanguni nangbo ima na takpibuduni na chane injari base
Imabu thainadi nupigi thabak nupagi thabak khaiba yade. Angam angam mateng pangnagadabani haidai. Haujikna ama amu hai. Kaino aikhoi masibu amu kaino toisibo. Ngaihaki matungni chak loisilaktuna makhoi chanaba haurammi. Sanahanbina. Injang sidia. Tomchana. Kaidore asu yam hawa injang jibo. Mama, nangi haunabito mu haurabro. Hawa budi hawe haibabu as mapa. Aidi morok na chaba ngamdreda. Imoy bema, nang chaba budi hauri. Ado ima ngaigi. Imagi kangsoi khara amukta morok yamdabida chiri chiri thonga udana. Chak se chadana toklabadi ima ahing tumba yararoi. Hai, chaningaga nang ko hagulaga thonguba yadabro. Angang sida mu injang thong hai sibu nangbu. Makhoi mapa, imauda haijabani kaidorake. Sibu aina mi atopada hairubadi natedana. Natrani imoy bema. Hagolose. Khare hek thongkalo. Ima ngaigi ko. Upai leite. Bembem hawatuna manemgi kangsoi muk thonglami. Asumna matam khara amasu hawkhirami. Haujikte bembem amadi tompoki machanupi amasu leire. Bembem su hana natre ngangba sakpa yamna ngamlagle. Tompokna. Bembem. Tabro nangbo. Se. Hawalon he. Aina thabok pumba loin loishalamlabani. Ado chak sidi nang thongoba. Ay labukta chalugi ko. Mapa. Thabok to. Aina dum loishalasu yabaduda. Nang namuk chalamdaiduda uhananaba. Hauren halakpada kay mathen thongamuge. Aidi hangam machado phajana thongam aduga thanam. Adudagi hena pamba amta leite. Ai thoe ko. Bembem su hawatuna iru mai thajatuna chak thongnanaba haiduna chakhumda changlaklami. Bembem na. Baba, injangje hangam macha se wine hekta thongjilage ko. Thongjilo imausidi. Nongmugi chara hendraga loireda. Isu thoibi lao pupuga ngaihak sanasi. Ase haiduna tomchana masupuduna thokirame. Mao, ngasidi kari mathel tawdore. Ima, hangam macha se hekta thongjilage tawbani. As ima di hangam chaning debo khare irolo. Aduga champut ama phutlo. Ngarangi nga tawba khara laikibado aduga charage. Ima, ngasigi di hangam sina yana nabadum charase. Iron baduna hauren numidang oina lolase. Aigi chinthaktaga yam khomena. Aina ngang haipa waga se yamna thawai waoidreba. Ima, adui wanati. Nongmata thongba insang amata imana harau chabra. Thongdringaida hana chaningbado haibrasu hairoi. Mina thongba haujin khraba kanda hekta thong hairakani. Aisu thabak komlingaida adum tawriduni. Haujikti ngamdri angawo nubiu koka se ngawri. Hai, mau. Nang si makak thongbuda waradro. Ha, siradraba. Nang mo wadana siradraba. Chahi kya surage, aina yumsida lairakibase. Nongmata imana imause waramani haidun. Chak chara amata thongbirabra. Aina chak thonglingaida. Babana natana. Angang sibu kanana logthokpirage. Aisu mini awaba khangi. Nachanupana mateng khara pangliba adusu. Imana pangba sangdanaba haiduna. Thabak koi thaduna leiriba natro. Imai pima. Hai, kari machinegi sidia. Kiba ma yawini he. Hai chinthibi. Nang se aina pamjana khalaga lawkhiba imauduni ko. Aduga haujikna manem aigi. Haigi ni haiduna injang mathina ama phabu longduna pijaningde ne. Tomchana. Hai, kari no ni he. Nakhoi ani na dukana lawnaribudubo. Ha, kaidaunare haibano. Nangi na mawnu pise. Mawa moibagi chak thong phoksu tawbase yang wara male. Manem aina sima chaningi thongo haibada yadre. Baba ne hena khanglamgani. Imung sida imana tawriba marai miyamse. Aisu duma khangduna leibani. Aduba imagi mawong sidi yam henmale. Phana phai haiba nupi aduda oirabasu atumak saurakani. Chong. Nangi chak thonglibudo thongjaru chalo. Hai, mama. Aina nangonda matam pumbada dum haibani. Nangi marai ado yam henmale madu tawgon. Kari marai no ha. Imau ne haiduna. Chaningba amata thongo haiba sibu marai kaurabro. Hai. Nangna adugumba wado nongma khak hairamba oirabadi. Mawasina harau yani. Nangdi numit khudingi haiduna leire. Aduni masu miyoiba kaubanina nongmadi adum sauningba matang yaurokpa haibase soidrabani. Manem aingondabu magi sauningba matang ado phudokpa yabro. Mama mapana waraktaba mapan thoklibani.
Imana nganglibado ai dai atai dai haibani aigi ima ipana warakte kainaga haibadudine imadi nachanupa se kyam phajana warake hai warakpagi natro nangna hauji nungaina leisaribado ha atopa nupa amadana yum palamba oiragadi chanadaduna nahana na pamda masing khangdana halakani khangabra to one noibo karino ne sum makha samthaduna leisiba migi mamangda ikai je haibani ne ikai ni nangdi ikai ni ba ngasi aina sauraktana ne nangonda loina tainarakani ko hai tapna ngangune mama mina taraga nangna ngamamu mankhini ne numidang wairamni tompoksu thabak chaluba do halaklame ta tompo ai ngasi yam saungningi nate nakhoina masina khaliba wakal sibu kaino ba imana mukadoragi bembem wari pumba mapuribada tamlami aduga hai imause angang macha asiga thabak chini waramani haidun angang se mikup amatasu nongmata ngayaktasu paithokpibasu nataba aduga magi hababu aingona thabak hapa masi khaktani khangdreda ai sukari haigadab aikhoi magi mawongne aine yumdaga khara leiradi mateng khajik oirabasu nangi pangbiba yabani adusu leiba natabanina angang asinaga marolaba kappani ai gyanmin gamta tadre nongmasu bembemdu angang adu poduna sumangdu wai tairami sana hanbina masana na mangola du da phamduna le imoi bema nangi du buloiga daba kyam walige loidore ma adudine adu loiraga kaidagi phau khara khaidokduna sudo numidangi chengdo yam haudrabani aduga inkolgi kobi hangam nang pabana ngarang tharambado amukta ising chaitho ima phau subadudi ai angang siga ngamgadaba mandre aduna kanano mani aga phaudo suhalase hoi bema nangdaro angang chelisibo aikhoisu icha piklai icha chelai pumnamak ngamnanaba loina honare aduga nakhoina wa amata haibada ngamni ga ngamoi ga sinabu amuktoiba ima angang se poraga ai kamaina phaudu sudoino nganga sinaga marolama kappada ngayakta thamba yaba nate bakraba sumanga se nukti khudingi waite hel hojiksu angang se poraga tairibase imana ngayaktang oirabasu lokthokpibra aidi kadawai lawdoiba madu pumba ngamani haiduna nang nayum palai natro ha aduga mai macha sibu mina lawbidina sawine ima mina lawbidi haina sawi wanati angam khara mateng pangnaradi phai haibagi wani he maunau nangna engoda takadaba nate tawba yaba bumnamak tawraklabani pothage haiduna ne pothari bani tompokna ima nangsu henmaliko namong nupi sida asukam na suru nairibasibu karigino tompo imagi tompo nangbu thabak chani haina chakrabadaini ha aduga aiga nangi nupi asigana kari ngangnage haiduna lummaga taraga leiramlibro ha ima aidi yopa kauramena lawbalakpani aduda nakhoi ani na ngangnabada ngahak lumlaga tabai wan kanana chomino kanana laleno do khangnanaba ado imana yam laleko nupi mi changchangi bani ne ichadi ha natu thirabani na natugi mi changchangi neba imungi thabak tawbasibu mawa moibagi mathau na tabro masida kainomtang hairurabadi warega narega sina amuk toiba loire ado imasu kaisu sonbasu nate imungi thabak singse khara mateng pangbiradi bembemsu wabado khara phagadaba nangi sidi natu sibu yamna suhaningdabagi wani ne aduga aibuna wahaningbagi waneba aikhoisu thaina loina tawraklibani kanamtana iteng sikimta pangbirakpa nate adubune nangi nupi sumainadi sau tawdini he ima aiso dudi haididana imana thaina wara I haiduna bembemsu wahangi khaladi loire he aina warakwa adumaina imaudi wahalwe kainaga adumain khaladi pharoidraba masibu ichani asu kyamna matugi michang basibu phamniba phanasina hongide he masidi nang nungaibra nang ayo ma sorga thingi ayo kaino imana tawbiri dubo mi mayang lensida phanduna thumbiradi nate aigi nupa se panpham chandara palaga lekhidaba thoklabadi imana singbiga dawribra ho icha aina pokpa isa aina wana chauna na ba pizza pithak tawduna yoglakliba khangabra adunani hatukninge hatokani hinghanninge hinghangani
Nongmasu tompok sumangda jeng khairi lekagi mau kharana tompokna tawribadu ubada wari sarame. Iche tompokna tawisi amta yenguni. Onthokna su maraibu phaba nupi haibaduni magi nupi ase. Ho aduni lekai sida lairiba nupa kanana madongna tawnage phakre kalak jai oiba. Adu iche aigi oiba motadi nupa na sumaina yamna tongmala su pamdida. Nupa haibasidi nupa oina hingbana phatra. Hoi adubudi angang oiringe khalakpada tawbani asumna nupi thiraga tawbasidine mina uraga phajaba nateda. O mani thaina dile kaisida tompoki matau tammo haidana hainaramlibani hojik tompo ubada pele he hainaba yaurabani ko khangdeda makhoi mama se thaina di sare yam kanbani aduna bu macha nupa tompoksina haitaba thaba amta leitribani ado hojikti mamong nupi lakpadagi karamna tawribano khangdeni tawrisiba iche phattaba mi haibase adum phattabani ko aduna mamong nupi sidasu adum tawrangani machada phawba tawraga mamauda kamai tawramoidoino makhoi mama se phatti yam phattabani ko makhondabu thotladana mengladana phaba manbe wani mi thaudaba sizinaba yam haibani o aduna bune khul lekai asida sana hanbi haidana maming chatlibani kaino mausing aduna wari saduna chatkhiba adu loina natraga su khara makhaide sana hanbina tahaurami sana hanbina tompo nang siboibu kamai ngangnarasige ni he kaidoragi ma kaino nongamade numita ba pawa dum isawna tawr leisiba nawong sing aduna ne khangabra sumang sida tawriba thabak ado mina okini haibagi ikaibasu machet amata nangi namai du da phawdi ni he mina ngangnariba mayam ase aikhoidi ina se tabaga ngamjadre as ima sigumba se thaina aina picture pi ingi dege dum tawduna la abana tro madam aduda lekai gi mising tompoki matau tamjau ana mayam hainare aduga hojungna noknare haisibu kaino ima yam ikairasu aidi kaisu khanbide angamba mateng pangna basibu sibu kaidorage ima so nachanu pane imagi mateng pangsinbadi yam harawi aduga aigi pangbadana khuku hekta kama makhai saw ima leiminarabadi mateng kharasu pangnagadaba natro bema mina nangi nupa ase nangna minaigumna sizine hairaga haraujramgani adubune aikhoidi ichada haibani na nungaiteni he tompokna ima mina ngangbu pangloda lawraga swaida irang sagatpirakanu ko aidi yumda nong phatok ka leibase leibam khangde oiba asumna mani mamau adu sum khanarakpadagi bembem ngasidi sauduna mapamda chatkhirame tompokna phana khamlabasu yadre numidangi matamni sanahanbi upai leite chak thongi tomchana manakta phamduna ngangli sanahanbina ayo as khwanga se ti eponi da tawrise ha hanu thangsida na chanu padusu chak ching hakta thongo haibabu nupi thire nupi gi thabakni haiduni hekta yadaba aduni mama imauna nahan makhai wari badu khangugo nacha nupa na mateng khara pangjabadu nangna tawriba pungang da ngangi aduna yaw yadredana honau nang karino makhoi mayam sina loina chap manariba siba ai sibu nate ai sibu kayam phatrage ba imung asida na tomta tongana daribado phabagiro natraga phattabagira haibado nasana dum khalo ho khangja laksadre ai su matam se yam lure ichani imongni haibagi wa mata haina ba yaramdre sanahan bi asumna ngang duna thabak sing adu tawri bembem na mapam da chatkhiba nongmani ni di sujalakle hanu thangda sanahan bi thabak na khwang koiba haibadu oirami mahak mangol dari adu da famthaduna wakhal da khalle wareda thabak mayam ase loina loishinbagi loiba sunai naide chahi chama thabak chama haibado aingonde hek thoida ima phau khayo haibado khairabani subadi imana dum subiro karino ne he ima se khwang nuaide nangna dum suram imana tawriba thabak mayam asibu nangbu udabro ima nupi thiraba aina kamaina nupi gi thabak tawdoino lekai mina uradi na jabu kaini na haina kidorige bembem su mapamda laikhra haibasu mina khangnaba nate ibunga nakhoi na bana cha ase onthokna su phatkidre da ko tawge ma yawna nakhoi tawribani ne yeng ai tawge ko ai tawge yengu noi tomchana ho aduni
Namongna tawriba mayam ado nangsu tawko haisu haibani masigi thabak mayam ase imaunadi numit khudingi tawribani ko maduda aina mateng amatta su pangbiba natab isududa su ngahakta phawa aswaipa puthokduna lawthokpidaba thaina aina icha tombok pikningaida wakhibada ningsinglumba kiba mayaw matam aduda aigi inimna phatkidabada mahak lekhidabadagi aise khara nungaiba phanglakibani aduga karigino aina wakiba adubu imauda amu wahangi khalibasiba aina khalibase yamna lali aina wakiba adugumna aigi icha imauda di khak wahan pham thokte tasengna hairabada aina aigi inim popu nungside mase mana chadamba lichat adunani aisu hay aina sikraba matamda imauna isuda ichada aibu nungsidabagi wari liduna aise kanano haibado masak takani ko tombokna ima kaino chak thongba mu thengini ko tawgadaba thabak ta sasa taw amu murum sonduna lerno thabak ka do noi thokpa ta haw aine imau lo chale hai ibagi tombo nama hase wakhal khare di lakpa malida imau lak toi oirabadi ba su nga leiba chale he baba aisu harabubudi yam harawe ado imana ko bo chali sida amu lao haibe yadadi hai karigi yaroi doino ne ningol ma pamda handuna leiba haibuse nungai bana tene adugi su mathakta phajabham su amatta leiba nate abak singdo nang loisilo he ipa kaithin thoe ko sana hanbi mamo bulo bolak lame bembem su mamana lawba lakpa ngai duna leirame manemna adumna lawba lakpa aduda bembem su harawna laklame numit adudagi sana hanbi su wakhal taraktuna macha momogi mateng pangduna nungaina leikhirame